Ssalamu ɛlikum. Wa d aryaz iɣasen isiman-nni iɛdun i temɣart-nnes di Spanya. Netta ɣas di lɛumur-nnes 39 sna. Tamɣart-nni umi iɣas, ɣas di lɛumur-nnes 34 sna, u ɣas iḥenjan. Mamec tessnem marra, yudef xas di taddart, ikkes-it taxedmect, iɣas-as, u iruḥ ɣer lbulis, yeɛtaref billa iɣas-as i temɣart-nnes, minzi mayemmi teɣdar-it. Rxu aytmatneɣ ad tesrem ij n temɣart tessakwaḍ ij n tebrat i temɣarin n lɛalam marra, u tessakwaḍ-it i tmeɣrabiyin. Billa aryaz takwaḍ-as i yiɣes, min wa iqebber, wa t-iqebber manay wa ra d-ijjem. Anhu tamɣart as-teṭṭa ṭṭalaq i waryaz, walakin ar mermi? Ar ḥama nɛam a sidi aryaz-nni ijj-d akis iḥenjan, iɣama akis, iɛebba akis tarwa-nnes, igga taddart, ssniɣ a uneggarut, as-tini nɛam a sidi ṭelleq-ayi, minzi mayemmi qa wa di teɛjib ca. U lmuckil, mermi s-teqqar hada? Ar ḥama tejj-d akis iḥenjan. Ṣenṭem aytmatneɣ mliḥ i tebrat-a i d-tessekka temɣart-a zi Spanya. ها؟ واش عندك الحق انت تهضري مع الرجال وانت متزوجة؟ ها؟ ما فهمتش انا هاد الشيء ديالكم، ما فهمتش هاد الحرية المستقلة المستفزة ديالكم. واش الراجل داير الدار ما دارها حتى كلا القطران، ما عمر جد باباه لبس قميجة كي الرجال. ونهار دار الدار بغيتي القانون، حقا قال لي القانون نقلع له الدار. شكون انتي؟ شكون انتي باش غادي تجي تقلعي له رزقو وتعطيه لواحد اخر؟ علاش كيقتلوا؟ كيشدوا عليكم الفساد. واش انتي مع راجل ومعمر لك عينك راجل اخر؟ ماشي حرام عليك؟ ماشي حشومه عليك؟ واش هاد الراجل ما عجبكش؟ نقيه. ما كيعرفش يمشط، مشطيلو، راك انتي مرتو، انتي المكب ديالو. واش ما كيهضرش معاك؟ ما تشديش مع راجلك العناد. الراجل كيكره المرأة النكدية، المرأة النكارة، المرأة اللي محررة المعيشة، كيقول يخ اللهم برا. يعني عرفي تستقلي براجلك، عرفي تهضري مع راجلك، عرفي تاخديه لجهتك، عرفي تعطيه الراحة. علاش الراجل كيتزوج؟ باش يهرب لبيت الطاعة. ما إلا على هاد الحساب اللهم زوفري، أيبات كل ليلة في شكل بخير مع راساتو، مالو على هاد العذاب؟ ضيع عليك رزقو، كيقول هادي حلالي، وانت دايراه بحال الدفة، دايراه بحال الدفة. باباه ما يقدرش يهضر، حقا راني في اوروبا. ينعل جد اوروبا اللي ولات في يدكم، اللي تبهدلت. حنا دخلنا مغربيات وثبتنا الوجود كمغربيات، ودرنا العز لرجالتنا ودرنا العز لولادنا. نتمناو تكونوا بحالنا، نتمناو يا ربي. فراه عيب وعار، عيب وعار. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytmatneɣ, ɣir-i ij n taḥiya tameqqrant. Mamec tessnem marra, di simana-ya tuqeɛ ij n ḥajet tameqqrant di Spanya. Ij n umatneɣ d ameɣrabi, ɣas di lɛumur-nnes 39 sana. Yudef x temɣart-nnes i ɣa teǧǧa di lɛumur-nnes 34 sana, u iruḥ yenɣa-tt. U mamec t-yenɣa ɛad, iḥat x txedmect u iɣas-as. U mamec d-uran ljaraid, billa di taddart tuɣa dinni yeǧǧi-tt tameẓyant i ɣa teǧǧa di lɛumur 13 sna. U mi teẓra baba-s iɣas i yemma-s, truḥ tneggez-d zi dduzyam, ɣa uneggarut rxu aqa-tt di sbitar. Aterras-nni ɣa teǧǧa 39 sana, iruḥ aytmatneɣ isellem ixef-nnes i lbulis ɛadi. U iḍha-d aṭas n leḥwayej i dinni di ttafaṣil n lɛaila-ya. Minzi mayemmi, nihni tuɣa ɣas lmacakil d timeqqranin. Tbarek Llah mercan, u jjin tarwa-nsen, walakin qa nessawar ɛad. Lmacakil wa xḍint ḥedd, walakin xmenni tktarent lmacakil s waṭas, takwaḍ Llah yeḥfeḍ istaɣ leɣdran, danita titeg d ij n ɛalamat istifham timeqqranin. Mamec teẓrim annahu ij n ḍḍahira tenṭacar aṭas di lmujtamaɛ ameɣrabi di Urupa, u manaya qetrata. Bnadem imeddec, itejja tarwa-nnes, ar aneggarut i ɣa yebbuhri, ar aneggarut izdeɣ tban ci neqqar-as annahu ssin lmurahaqa. Tamɣart ad temrec, wa ssineɣ, tiri lɣaraḍ-nnes, ur waǧib lɣaraḍ-nnes, Allahu aɛlam. Walakin man ddenb n waryaz-nni ɣa tawyed, ar ḥama tejji-d akis iḥenjan, stenni ɣa stenni d aḥeqqa la ṭelleq-ayi. Minzi mayemmi, xseɣ aḥeqqa ad merceɣ ḥedd nneɣnit. Danita ti aryaz-a qa teẓrim aytmatneɣ min yegga, u lmuckil mamec ssawaren ljaraid di Spanya marra, tban deg uɣembub-nnes, u qa ma teẓram aytmatneɣ ɣer rxu di vidyu, billa netta aṣlan wa indem ca. Ɛadi, yudef xas aytmatneɣ di taddart, u tuɣa yexs ad t-ineɣ, u tuɣa yexs ad as-iɣars. Mamec d-uran aytmatneɣ, u mamec ssawaren aṭas n wudan, dinni rebɛaḍ usin-d ak temɣart-nni, u dinni rebɛaḍ qqaren-ac aḥeqqa lla, qa d aryaz, xmenni s ɣa tawyed iɣes, bu ad yegg aṭas n leḥwayej, minzi mayemmi, tɣima nɛam a sidi tqa d lḥurma-nnes, tɣima d idammen-nnes. Walakin ɣa uneggarut qa nessawar ɛad. Aterras rxu 39 sna, qa d ameẓyan, iḍeyyeɛ ixef-nnes aytmatneɣ tekmer, u iḍeyyeɛ lmustaqbal-nnes, u yejja tarwa-nnes d imeẓyanen, qa nniɣ-awem taḥenjart meskina ɣas 13 sna. Mamec teqqim di taddart, twara baba-s yudef-d, u lmuckil tuɣa rebda d lmacakil di taddart. Rebda d ṣṣdeɛ, mani s tekkid, mani s wa tekkid, ma tudfed, ma wa tudifed, mic temsa tɛeṭṭaḍ, qa wa tɛeṭṭaḍ. Lmuhim tgan leḥwayej, qa tessnem nit aytmatneɣ min itewqiɛen di Urupa, ca n marra aryaz wa izemmar bu ad issiweḍ dinni ɣa temɣart. Minzi lqanun l'urupi, ajj neccin qa ac d-qerɛen imejjan. Ma ra nwid ca n lḥajet tameqqrant jar-ac d temɣart-nnec, wa aytmatneɣ qa fehmen mliḥ mi xef ssawareɣ. Di lqanuniyan, bu ad ac-ggen aṭas n leḥwayej, ad ac-ɛaqben. Ldaraja bu ad d-carni, niɣ mani tzeddex temɣart-nnec, ma ra ufin-c dinni, wah tenneḍ dinni, ac-ksin ac-awin ɣar lḥebs. Minzi lqanun iqseḥ s waṭas, sawa di Hulanda, niɣ di Fransa, Biljika, Almanya. Lmuhim, rebda, xmani tewqiɛ lmacakil jar waryaz d temɣart. Tamɣart traḥ tdiklara ɣar lbulis, tiri cwayt n zziyar imɣar x waryaz. Jjit-nni mani tiri temɣart, wa xas itekk. Lmuhim aytmatneɣ, mac d awem-nniɣ manaya qa tra di Spanya. Tuɣa rebda d lmacakil, rebda d ṣṣdeɛ. Ɣa uneggarut, iḍhar-d billa tamɣart-nni tṭaleb-as ṭṭalaq. Walakin lmuckil, tṭaleb-as ṭṭalaq, armenni aryaz yektacef ca n leḥwayej nneɣnit x temɣart-nnes, walakin yiweḍ lḥala, niɣ yiweḍ ldaraja, nniɣ-awem, ad iraḥ nɛam a sidi ɣar kuzina, ad iksi taxemmect, u iɣas-as, u yejj-it qaɛ di ddmumat, u mi iruḥ ɣar lbulis, yeɛtaref aytmatneɣ s manaya marra, u yenna billa min yegga, qa wa yeǧǧi bu tuɣa matalan wa yeǧǧi bu di leɛqer-nnes, niɣ ḥeqqa qa tusa-s-d amenni wah, la, yegga manaya minzi yessen illa dinni yuder ḥedd. Neccin neqqar-as dinni, netta yufa lḥell d wenni. Tamɣart-nnes teɣdar-it, tṭaleb-as ṭṭalaq, lḥell dinni, wa huwa ad iksi taxemmect, ad iraḥ ad as-iɣas. Walakin lmuckil ameqqran, itɣima, mac d awem-nniɣ tarwa-nnes i ɣa yejj d iwjiren, yessi-s-nni timeẓyanin msakinat i tɣa qeɛdent, nihenti nniɣ-awem tameqqrant-nsent ɣas 13 sna, ad tekka, mac d awem-nniɣ g ij n lḥala teqseḥ s waṭas, ɣas 13 sna, baba-s yudef-d zi taddart, iḥar-d x txedmect, iɣas-as, u manaya marra, wa aṭas n wudan tuɣa tseqsan mic temsa meskina nettat, tengez zi deuxième, taḥenjat qa d tameẓyant. Tɣir-as ra nettat ɣas d-yas baba-s-nni, ad t-yewwet niɣ as-yeg ca n lḥajet, walakin netta la, ha yenɣa-t, iqqim di taddart aytmatneɣ, u dinni rebɛaḍ n wudan qqaren billa netta i ibellɣen i lbulis. Yeɛni ɛadi, yeqqim di taddart, armani teẓrim aytmatneɣ vidéo, usin-d l'amn, gin-as pursira, snin-t i ṭumubil, ṣafi yuya, ɛadi. Walakin rrasail issakwaḍent aṭas n temɣarin, annahu ad tafed msakin aryaz, ad tafed ixeddem, wa yeqqar ḥama ijmeɛ dinni lbaraka, ad yegg taddart, ɣa uneggarut tamɣart, xmani ɣa taf isgeɛd-itt ssani x tiri dinni, twara annahu mmi-s n ṭṭasiraf, ɣa umezwaru tṣarḥ-it, ɣa umezwaru tini-as, zemmaɣ ad kic-merceɣ, zemmaɣ ad kic-d-jjeɣ iḥenjan, ṣarḥ-it zeg umezwar, wa tejjant ca rebɛaḍ n temɣarin, lil'asaf. Manaya aytmatneɣ aqa-t yeǧǧa, wa ǧi bu ad nḥecc ixef-nneɣ, niɣ ad nesxarreq ixef-nneɣ. Kenniw tirim di Urupa, wa aytmatneɣ tirin di lxarij tfurrujen daya aṭas, ssnen mi xef ssawareɣ mliḥ, u ẓaren manaya-nni. Itewqiɛ lmacakil d timeqqranin jar waryaz d temɣart. Lmacakil mɣant, tɛicent jar l'usar d lɛailat, l'aktarya imeɣrabiyen itirin di Urupa. U mac d awem-nniɣ, manaya wa ǧi bu ad tafed di lxarij waha, manaya qa ntɛic-it ra da di tmurt-nneɣ, ad tafed aryaz itmenɣa ak temɣart. Walakin rebda qqareɣ-t annahu man ddenb, sawa d aryaz niɣ d tamɣart. Qa manaya ca n marrat itewqiɛ bu ad lafeḍ-is aryaz ad ineɣ tamɣart-nnes. U bu ad ineɣ ɛawed aṭas n leḥwayej, bu ad tafed meskina tamɣart, xmani twara annahu aryaz-nnes iɣeddar-itt, bu ad nessawar ɛad. Ad taweḍ ɣar ca n lmasail, niɣ ad taweḍ ɣar ij n lmerḥala, bu ad ra nettat ad traḥ ad tneɣ aryaz-nnes. Man ssabab? Minzi twara teggwa kis ɛla ḥusn nniya, niɣ teggwa kis ṣṣdeq, teggwa kis la yammu, la yammu, ɣa uneggarut ad arras-nni, ya ma ad as-tegg d rxa, ya ma as-tekc d rxa, ɣa uneggarut, axmi bnadem illa iḥfeḍ-is tɛeẓẓa-c zeg uɛrar, niɣ tɛeẓẓa-c zeg uɛrar. S manaya mac d awem-nniɣ annahu tabrat n temɣart-nni qa teẓrim, teqqar billa qa aṭas n yeryazen tɛanan s manaya, tafed aryaz ixeddem, wa yeqqar ḥama yegga dinni taddart, ɣa uneggarut xmani ɣa mṭellaqen, ad tafed tamɣart men ḥeqqha, ḥeqqa temneɛ taddart-nni, waxxa tiri isɣi-t waryaz s tenɛacin-nnes, teqqar-as qa d tamɣart, qa d tarwa-nnec, qa d imeẓyanen, min ɣa tegg d rxed-nni, ad traḥ ad tedɛa, ssen aryaz ad iqqim ad icarreɛ, ad tafed lḥayat-nnes tekmer, wa yeqqar ḥama yebna dinni taddart, ɣa uneggarut ad tafed tamɣart, isgeɛd-itt-id ssani, ɣa imerc-itt dinni, ɣa uneggarut ad kis twaḍ kucci, niɣ ad as-tawi kucci. S manaya-nni, tɣima dayes, u bu ad taweḍ lḥefḍ-is tar ɣar ca n leḥwayej timeqqranin. Cnu mac yiweḍ, mac d awem-nniɣ annahu arras-nni qa teẓrim, ɣas 39 sna, qa wa ǧi bu yemɣar. 39, tamɣart-nnes ɣas 34. Yeɛni d imeẓyanen aytmatneɣ. Qa nessawar, Allah yeḥsen ɛawen, kur ij n ḍḍuruf-nnes. Nudef aytmatneɣ di ttafaṣil qesḥant, aṭas n leḥwayej wa xseɣ bu ad hent-id-kecfeɣ, mamec d-uran ljaraid, minzi neccin neḥtaram rebɛaḍ n lɛailat d winat, walakin l'aɣlabiya aytmatneɣ ssawaren qa yammu dinni lxiyana, niɣ qa yammu lɣedra-nni s ɣa nini neccin, walakin Allahu aɛlam, lḥaqiqa yessen-itt ɣa Sidi Ṛebbi lɛalamin. Neccin nessawar, niɣ ntɛawad min qqarent ljaraid waha, ca ad iḥfeḍ Sidi Ṛebbi waha. Ij n taḥiya temɣar zi umatkum Sufyan, in ca Allah taɛala xu mi ibeɛɛed Ṛebbi leḥwayej tiɛeffanin d iwdan iɛeffanen. Ya Ṛebbi, amin. Taḥiya tameqqrant, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llah taɛala wa barakatuh.